Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang kembali ya di channel Daring Fishing. Seperti biasa, kita akan mancing wadar lagi teman-teman ya, sambil ngabuburit. Dan ini udah setengah 6 sore ya teman-teman. Oke, kita akan coba di sana teman-teman ya. Mudah-mudahan banyak poinnya. Oke, langsung kita mancing teman-teman ya. Nggak kena teman-teman. Ini sambil nunggu maghrib teman-teman ya, kita ngabuburitnya mancing aja lah. Tuh ada lagi. Aduh, jadi oke. Strike tuh, kecil. Aduh, oke. Strike lagi. Lumayan lah. Duh, hujan teman-teman. Oke, strike lagi. Kecil teman-teman ya. Oke teman-teman, dikarenakan sebentar lagi mau buka ya, jadi kita sudahi saja untuk video kali ini. Alhamdulillah, sebenarnya saya mancing udah tadi jam sekitar 5 lebih ya. Alhamdulillah dapat lumayan banyak teman-teman. Tuh, banyak, cuman kecil-kecil aja. Oke ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.